Inilah di sebelah selatan Tegal Kurusetra, nyatanya di perkemahan ukuran dua tangan Batara Kresna memanggil Gatot Kaca. Inilah perkemahan orang dua tangan Batara Kresna yang memanggil Gatot Kaca Satria Pringgandani yang bakal dijadikan panglima perang. Juga kebetulan Ki Lurah Semar Badranaya Dawala hadir dalam pertemuan antara Batara Kresna dengan Gatot Kaca. Anak buah Gatot Kacanya ada ini Kaurawa Kakang Semar. Ada Ki Lurah Semar Badranaya Juragan Dawala. Saya juga hadir Juragan, alhamdulillah malam ini merasanya berkah, semoga kita pada sehat semuanya Juragan. Dan kebetulan malam ini juga kita disiarkan atau direkam oleh Radio Irma 96,1 bersama dengan YouTube Kembang Eceng. Del, masuk Del. Rasanya ngadepin juragan pun gede, juragan Betara Kresna belum ketemu mukanya juga hati grogi sih mama. Sama aja dong. Di bandar sini Apabila ada kesalahan diri kaulah tak terima kasih. Salah matong bersifatnya Gatot Kaca. Wah juga kalau lagi salah masalah. Mari kita saling hampura, duduk dulu Gatot Kaca, duduk. Hampura Kakang Semar Juragan Batara, sama-sama Kakang duduk duduk. Juragan Gatot Kaca duduk duduk duduk. Juragan, maafin saya Juragan, Nggak jadi persoalan. Duduk dulu daun. Sehat sehat, orang mah cuma kantong nggak ketemu sama sehat. Mana bensin naik is jadi ke situ dulu. Tibang nggak punya motor mikirin bensin lah. Nah, kalau minjem Wayang simbol manusia masing-masing terseru. Gumalar di alam dunia boga tekad beda-beda. Sebagai senilainya macam-macam diasi berjalan hukuman. Boga ciri mana pasti untuk lempar watak doang jitu diri ari bagalala bagalala kodawanya bagi Allah barang kena. Kedung Lur Kalisanang Pakuningan iya seping tintrim pepatetan samia murad belimbing lan jeruk manis lan jeruk manis. Iya, inilah rasa bangga, rasa senangnya Batara Kresna diadap Gatut Kaca Satria Pringkandan. Juga kebetulan Ki Lurah Semar Badranaya selaku tokoh masyarakat negara juga hadir. Dawala putra Ki Lurah Semar juga menjadi saksi atas perang di Kurusetra yang merupakan perang antara kejujuran melawan kebobrokan atau melawan angkara murka. Bersuara Batara Kresna, le, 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 le. Anak wa Gatut Kaca Satria Pringgandani sehat ya? Karena doa wa Batara keadaan Gatut Kaca sehat tak kurang suatu apapun wa syukur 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 syukur. Kakang Semar sehat kakang? Aeh aeh aeh. Aduh ayang anak juragan sinuhun Batara juragan. Seperti halnya juragan Gatut Kaca, Kakang Semar juga sehat tak kurang suatu apapun. Mudah-mudahan para Pandawa, Gatut Kaca juga juragan Batara Kresna selalu dalam perlindungan yang kuasa sehingga sehat tak kurang suatu apapun juragan. Sehat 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 sehat. Kita mah orang anak bawang, nanya juga belakangan ya gitu. Nyuma belakangan juga nggak apa-apa, kita ditanya juga rasanya udah girang bener. Oh. Apalagi sekarang kita diajak foto bareng, siapa tahu nanti kita ketepaan jadi pejabat. Di pejabat mau usaha nggak kayak gini, ngecong di kampung, orang ternangis dewek, tawa dewek. Cuman segini juga alhamdulillah. Yang penting kita asal sehat masing-masing, juga dari sononya udah adanya ngatur. Hah? Yang kedua, rasa bangga ada Bapak Camat Jati Asih ya mak, ada PLT Wali Kota Bekasi, dan mudah-mudahan kesononya tetap dia jadi pemimpin Kota Bekasi. Hidup Patri, hidup! Ada lurah se-Kecamatan Jati Asih. Alhamdulillah malam ini merasanya berkah, berkah, berkah. Sebab kebahagiaan teh bukan dari duit aja mah. Kebahagiaan mah kita bisa ketemu, bisa saling sapa, saling silaturahmi juga udah merupakan kebahagiaan. Terima kasih Pak RT 01 Jati Kramat. Alhamdulillah masih cepean. Ini RT ngasih cepet. Pak Lurah mah enggak. Belum. Ntar dari PLT nya gede. Udah mulai ngerogoh itu juga. Si Dawala celutak bener ini teh. Makanya anak dipanggil pada diri uak dan terus serang aja kasep. Rasa bangga, rasa senangnya mah kita di dalam perang ini Bratayuda di Tegal Kurusetra Pandawa 5, satu juga masih utuh, satu juga semuanya dalam keadaan sehat. Tapi para Kurawa yang jumlahnya 100, hampir separuh para Kurawa gugur di medan perang ini, perang Kurusetra. Gitunya yang namanya yang maha kuasa madaga ketukang. Niat baik hasilnya baik, niat jujur hasilnya juga bakal jujur, dan gak mungkin atau niat baik hasilnya bakal keburukan. Kasep, ada apa Wak manggil Gatot Kaca secara mendadak seperti ini Wak? Dan gak biasa-biasanya Wak teh panggil langsung Gatot Kaca segera menghadap di hadapan Wak Batara. Dulu. Kalau nggak salah ini teh hitungan perang hampir 8 hari di Tegal Kurusetra. Masing-masing menunjukkan antara kejujuran dengan kebobrokan para Kurawa. Yang maha kuasa juga menentukan bahwa para Pandawa 5 pada akhirnya bakal menemukan kemenangan. Dan ada satu yang membuat Wak rasa khawatir, karena para Kurawa merasa terdesak dengan serangan dari Pandawa 5, akhirnya mengatur siasat, terutama itu aturan dari Sangkuni. Aturan apa kira-kira Wa Batara? Perang sekarang diganti, yang tadinya perang di siang hari, perang di malam hari. Busut. Jadi sekarang perang murun mulai hari ini mau jadi malam hari juragan. Padahal namanya malam hari bukan waktunya perang, waktunya kita istirahat ya mak. Cuman begitu-gitu juga bukannya baru, yang namanya Kurawa memang dari Pandawa masih kecil mula ayo aja dijahatin. Bukan tibang dijahatin Pandawa mah kalau bisa dari masih kecil mula umurnya udah pada hilang. Ya kan memang Pandawa 5 merasanya jujur, apa sekarang dari nggak punya negara jadi punya negara. Dari rakyat jelata apa jadi para pejabat, tong boro sifatnya, istilahnya baru jadi masyarakat apa juragan Pandawa Lima mau udah jadi para pejabat juga masih deket sama rakyat, masih nyampur sama rakyat. Yang namanya rakyat mapan boro-boro sifatnya dibagi gimana sama pejabat, sama petinggi, sama pimpinan, dihadirin juga rasanya udah girang banget. Kita ucapin selamat dalam perjalanan Bapak PLT Wali Kota, semoga sehat terus, semoga sukses terus. Anak, atas perhitungan Uwa Batara ya, rasa diri Uwa di Tegal Kurusetra yang patut, yang bisa melawan para Kurawa cuma Gatot Kaca Satria Pringgandani, sebab para Pandawa bukan cuma mengandalkan baja balat pasukannya, tapi minta bantuan dari para jin buta denawa berupa genderuwo ya. Buat Gatot Kaca sih begini, Wak, tong sifatnya hidupnya Gatot Kaca kalipun gugurnya, Gatot Kaca siap demi membela bangsa, demi membela rakyat negara Amarta. Cuman yang bakal anak hadapi di dalam perang nanti sebagai senopati, sebagai panglima perang dari pihak para Kurawa adalah Adipati Karna. Ai, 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 ai. Apa, Pak, segala ai, ai? Begini deh, Adipati Karna sudah menjadi ketentuan dari Yang Maha Kuasa, itu teh musuh besar Juragan Gatot Kaca. Juragan Gatot Kaca nggak kenang lara, nggak kenang pati kalau ngelawan yang lain, tapi kalau ngelawan Adipati Karna mah rasa diri Bapak Juragan Gatot Kaca teh mesti hati-hati ya. Cuman yang namanya peperangan mah begini, Kakang Semar, peperangan mah kita nggak ngebunuh ya kita bakal jadi dibunuh. Mati mah tong boro sipati kita dalam peperangan, apa kalipun nggak perang juga waktunya mati memati. Mati maturan dari Yang Maha Kuasa. Dari apa sebab saya bilang begitu? Jodoh, umur, milik, rezeki itu teh rahasia dari Yang Maha Kuasa. Umur 1000 kali kita umur pengen panjang, kalau udah waktunya katanya Yang Maha Kuasa udah habis kontraknya mah ada aja jalannya. Pantong boro sifatnya perang, ada yang tidur juga nggak bisa bangun lagi, ada yang sekarang kita masih bisa ngobrol, tahu-tahu besok kabarnya udah nggak ada, udah nggak ketemu umur. Itu teh aturan dari Yang Maha Kuasa, rahasia dari Yang Maha Kuasa. Makanya sebagai manusia hidup di alam dunia, diibaratkan orang jalan-jalan mah, sebelum kita ketemu, sebelum dipanggil pada Yang Maha Kuasa, kita cari bekalnya dulu yang banyak. Apa bekalnya kita menemui Yang Maha Kuasa? Amal perbuatan yang baik, jalankan segala perintah-perintahnya, jauhi segala larangan-larangannya. Soal mati kita takutin nih jangan, kita kepengen nih jangan, sebab itu teh udah kehendak dari Yang Maha Kuasa. Kapan kira-kira Gatot Kaca turun ke medan laga? Ya rasa diri wah hari ini juga siapkan baja balat, siapkan pasukan Gatot Kaca menuju ke medan perang. Dah sebab orang tua sampean Bratasena Arjuna nah sekolah. Terus saudara Kakang Sentiaki maupun Raden Samba juga udah turut serta di medan perang. Baiklah, Wa, kalau gitu saya permisi dari hadapan Wa Batara, minta doanya dan mudah-mudahan gak terjadi apa-apa pada Gatot Kaca Satria. Hampura diri kaula. Wa bantu doanya wanita mengajakkan selamat jalan saja. Bantu doanya ya, silakan ya. Kakang Semar ini si Gatot Kaca juga kasih tahu yang lain punya Gatot Kaca Permisi, juragan. Hati-hati, jangan banyak lagu, jangan banyak lagu. Ini tadi medan peperangan. Makasih, juragan. Wajah Gatot Kaca anak buah kaset, hati-hati Gatot Kaca. Gatot Kaca melayang di awang-awang.